Başlattım. Yeniden hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bak çok güzel oldu. Tüm böyle sorularımızın cevaplarını sayenizde alıyoruz. Şimdi bir diğer konu da birazcık aslında bebeklerdeki hastalık zannettiğimiz konularla ilgili. Mesela bebeklerin her burnu akması, her öksürmesi, işte her ateş çıkması, belki ateş ayrıca anlatırsınız ama böyle evet hemen antibiyotik verelim gibi bir yerden yaklaşmamız gerekiyor. Ya da her burun tıkanıklığına işte bebeğe aspiratör kullanmalı mıyız? İşte annelerin en çok sorduğu şey o. Hani ne yapmalıyız bu burun akmalarında? Ateşte, öksürükte, yaklaşımımız nasıl olmalı? İlaca başvurmak ilk başta yapmamız gereken şey mi? Yoksa başka ebeveynler ne yapabilir? Daha nasıl sakin kalabilir? Birazcık bu konuda aydınlatalım mı? Tabii ki. Tamam. Yani bir kere bebeklerde burun tıkanıklığı çok olur Gözde. Çünkü bebeklerin burunları küçük. Bizim gibi temizleyemiyorlar ama pislik üretiyorlar. Bizim yardımımıza ihtiyaç duyuyorlar. Bana da en çok sorulan sorulardan biri bu. Evet. Hırıltı duyduğumuz zaman yapacağımız tek şey senofizyolojik damla damlatmak. Ne kadar sıklıkla? İstediğimiz sıklıkta kullanabiliriz. Bebeğin durumuna bağlı. Yeri gelir hiç kullanmayız 2 gün, yeri gelir aynı gün 5 kere kullanırız. Hiçbir zararı yok. Tamam. Ama burada önemli olan damla sonrası aspiratör kullanmamak. Çünkü burnu mukozayı tahriş edebilir. Onu hiç önermem. Süper. Bir de burun tıkanıklığını azaltmak için odanın nemi çok önemli. Odanın neminin 50 ile 60 arası olması lazım. 50'nin altındaysa, hava kurursa çok kolay tıkanıyor bebeklerin burunları. Bir de çok sıcakta da bebeği çok yedirdiklerinde de ben çok kuruduğunu, tıkandığını görüyorum değil mi? Çok sıcak havada değil mi? Çünkü Evet değil mi? için oradan da oluyor. Anlayamıyorlar tabii terini aileler. En çok anneanneler, babaanneler Değil mi? gidiyor. Benim muayenehaneye çorapla girip çorapsız çıkıyorlar. Ben artık böyle sokakta falan gördüğüm böyle anneler olduğunda hani özellikle yazın o rüzgar var diye çünkü üşüdük zannediyorlar ya böyle çıkarır mısınız falan demek istiyorum. Yani karışmak istemiyorum ama gerçekten en böyle hani içimi parçalayan durum çünkü ben Temmuz bebeğim, beni kat kat giydirmişler. Ben çocukluğum boyunca antibiyotik alan bir çocuğum. O yüzden buralarda böyle şey oluyorum hani var başkası yaşamasın. O kaygıyı da anlıyorum ama. Peki mesela öksürmek. Burada burun akmasında mesela ilerleyen dönemde ne zaman burun aktığında ve öksürük olduğunda o zaman ilaç var aslında. Anladım. Aslında yeni doğan döneminde hiç ilaç yok. Yani en nazik olduğumuz, en üzerine titrediğimiz ve en yakın takip ettiğimiz grup. Daha sonrası için de aslında aynı şey geçerli. Yani öksürük bizim vücudumuzun bir refleksi. Ve ben hep ailelerime şunu söyledim. Yani onun yaşam ve uyku kalitesini bozmuyorsa aslında hiç şuruba gerek yok. Süper. Özellikle yeni doğan döneminde serofizyolojik, soğuk buhar, sık sık emzirme, en iyi ilaç anne sütü ve ıhlamur verilebilir, ılık ıhlamur. Bu şekilde atlatıyoruz. Ancak bir bebeğin yüksek ateşi var, emmede bozulmuş, inlemesi var. O bebek çok yakın değerlendirilmeli ve tetkik edilmeli. O başka bir durum. O hemen acilen çocuk doktoruna hastaneye git dediğimiz durum. Değil mi? Doğru. Peki mesela bebeklerde ateş dediğimiz şey aslında her bebeğe göre farklı mıdır? Yani 38'de bir ateş midir? Yoksa ateş tek başına yeterli midir? Nasıl? Oraya nasıl yaklaşmamız gerekir? 7.2 derecenin üzerine biz ateşliyoruz koltuk altında. Fakat bu bizim için bir uyarı. Biz 38 ve üzerine ateş düşürücü veriyoruz. 37.2'nin üzerine de yakın takip ediyoruz. Ortamı serinletiyoruz, üzerine çıkartıyoruz. Ona rağmen yükselirse o zaman ateş düşürücü veriyoruz. Yeni doğan dönemi yine bizim için çok hassas bir dönem. Ateşli yeni doğanı bir hekimin mutlaka değerlendirmesi lazım. Mutlaka görülmesi lazım, doktorla görüşmesi lazım. Peki mesela havale belirtilerini bazen çok soruyorlar ya, o böyle hani bebek kolay kolay mı havale olan bir canlıdır? Böyle bir anda havale oldu mudur? Yoksa onun aslında altında daha öncesinde bir ateşi çıkmıştır, bir şey vardır mı yani? Böyle havale bir anda olan bir şey midir? Ateşli havale. Evet, ateşli havale. Yani ateşli havale 6 ay 5 yaş arası çocuklarda her 2000-3000 çocuktan birinde ateş havaleyi tetikleyebilir. Eğer anne babada öykü varsa bu bir yatkınlık yaratır ama illa olacak diye bir şey yok. Aileyi çok endişelendiren, gördüğünüz zaman dayanamadığım bir tablo ama sonrası kolaydır. Biz çok korkmayız ateşli havaleden. Belli şeyler var tabii. Hani 15 dakikanın üzerinde sürerse, gün içerisinde tekrarlayan kereler olursa ya da işte tüm vücutta değil de atıyorum sadece fokal
dediğimiz lokal yerlerde olursa o zaman yakın takip gerekir ama 3 dakika sürdü. O tablo çok kötü bir tablo o aile için. Bağırarak girerler aile servisi haklı olarak. Evet. Ama sonrası da kolay onun. Yani korkulacak bir şey değil. Tamam. Çünkü ondan çok korkuyorlar. Evet. O yüzden zaten o yaş grubuna 6 ay 5 yaş arası çocuklardaki ateşi o yüzden kontrol altına almak istiyoruz. Havaleyi tetikleyebileceği için. Yoksa 8 yaşında bir çocuk 39 ateşi olsun. Genel durumu ise vermeseniz bile olur. O çünkü hallediyor artık her şeyini. Savaşıyor mikropla. Peki mesela yeni doğan bir bebekte ne zaman antibiyotik aslında gerekebiliyor? Yani 5-6 aylık çocuklarda. Yeni doğanı geçtim artık. Yani ilk bir yıl içerisinde değil. Aslında. Yani aslında antibiyotik çok bizim ülkemizde çok yaygın kullanılan, gereksiz kullanılan. Benim en az antibiyotik kullandığını gördüğüm insanlar sizsiniz zaten. O yüzden bu soruyu böyle çok rahatlıkla soruyorum size. Teşekkür ederim. Çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Çünkü en çok zararı bağırsak florası üzerine. Yani onun sonra toparlanması zor oluyor. Ancak gerektiği zaman kullanmazsak da o ayrımı yapamayıp gerektiği zaman kullanmazsak da ölümcül sonuçlara yol açabiliyor. O yüzden o hassas teraziyi çok iyi kullanmak lazım. Hasta muayenesi, gerekirse kan tetkiki ya da atıyorum sorun boğazdaysa boğaz kültürü ya da işte idrar yollarındaysa idrar testi, idrar kültürü. Ya o bir kombin. Yani bir tek ateş var, muayenede senin boğazın beyaz ya da idrar yolların acıyor. Test yapılmadan antibiyotik kullanılmaz. Evet. Aslında öyle test. Aynen öyle. Muayene ve test. Muayene ve test. Ve orada mesela bazen hani siz şeyde yapıyorsunuz ya ben o kadar alıştım ki sizin yaklaşımınıza. Böyle bakteri bu işte bu virüs buna böyle hani, orayı da birazcık da bir açar mısınız minik? Evet. Yine orada da tabii klinik çok önemli. Yani muayene çok önemli. Ama bizim muayeneyi destekleyici laboratuvar bulguları da önemli. Çünkü biz muayenemizde çocuğun genel durumu çok iyi genel durumu çok önemli, özür dilerim. Muayene bulguları çok önemli ama biz muayenede kanı göremiyoruz. Ya da işte gerekli olursa idrarı göremiyoruz gözümüzle. Ya da bir çocuk ishal ise gözümüzle onu ayırt edemiyoruz. Bir takım doneler oluyor balgamlı olması gibi. O yüzden mutlaka laboratuvar yardım alıyoruz. Laboratuvar sonuçlarında bizi özellikle en çok yönlendiren şey CRP ya da bazı yerler prokalsitonin bakar. Onlara dikkat ediyoruz. Onun işte belli bir sınırı var CRP'nin. Her CRP yüksekliği de hemen bu bakteri demek değil. Zaten sadece laboratuvardaki CRP'ye bakarak da çocuğu tedavi etmiyoruz. Yani aslında Hasan Hocam hep derdi hekimlik bir sanat. Yani çocuğun kliniği ve laboratuvarı birleştirip kombin edip genel durumunu da ortaya koyarak ona göre ilaç seçmek önemli. Ben size çünkü şunu da çok görüyorum. Çağırıyorsunuz, sık gerekirse çağırıyorsunuz ve böyle dinliyorsunuz ya hani inip inmediğini ciğerle dediğiniz bir şey de var değil mi? Yani aslında bazen hani siz bugün değil 3 gün sonra veriyorsunuz ama o 3. günü bekliyorsunuz. Aynen değil mi? öyle. Yani hani aman dur şimdi bu çocuğa 3. gün biz bunu zaten veririz değil çünkü belki 3. gün iyileşecek diyerek. Aynen öyle. Siz orada bekliyorsunuz, bunu görüyorum. Sıkı takip ediyorsunuz. Değil mi? Aslında biraz da bu da var. Hastalıkların %90'ı 3 gün içerisinde iyileşir. 4. gün hala iyileşmedi ya da kötüye gittiyse onu görmek gerekir. Tamam. Bir de bizde çok önemli. Yani aslında antibiyotik yazmak bir kurtuluş. Yani sen onu yazdık. Evet. Doktor rahat etti. Ama verdim ben bir şey olmaz. Ama o çocuğun sonra 10 yıl sonra olabilecek şeyi değil mi? Onun sorumluluğunu almak. Ben üstlenemiyorum. O çok önemli. Gereksiz kullanmak çok kötü bir şey. Gerekirse kullanmamak da çok kötü bir şey. Evet, o yerinde. Bizdeki en önemli şey takip. Tamam. Hastaya yakın takip. Evet, o yakın takip olmak yani lazım. bir hasta bir gün içerisinde çok iyiye gidebilir. Bir gün içerisinde çok kötüye gidebilir. Anneleri çok iyi dinlemek lazım. Yani anneler hissediyorlar. Ve annelerin aslında iyi gözlem yaptıklarını da biliyor. Oradaki o gözlem yapmayı da sağlamak lazım. Doğru. Gerekirse her gün göreceksin hastayı. Her gün. Evet. Antibiyotik kullanırken de bir hasta kötüye gidebilir. Boğaz enfeksiyonu aşağıya inebilir. Evet. Yani aslında antibiyotik vermek her zaman kesin çözüm de değil. Çünkü bazen de işe yaramıyor. Bu sefer ailede şu oluyor. Antibiyotik de kullandık, niye geçmedi? Evet. Çünkü konu aslında antibiyotik değildi belki. Aynen öyle. Evet. Doğru. Tamam. Doğru. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Çok sağ olun. Rica ederim. Görüşmek üzere.